Mae wedi bod yn mynd yn ofnadwy o dda, y diwrnodau dwytha yma. Dwi wedi bod yn rhan o Marathon Rock ers 2 neu 2 blynedd o'n. Felly dwi'n lwcus iawn cael gweld fatha talent ifanc sy'n Gogledd Cymru. A flwyddyn yma, dwi'n meddwl, mae gennym ni griw iau na sydd wedi bod yn y gorffennol sydd yn beth da iawn. Gwybod bod yna bobl ifanc yn dod fyny sydd eisiau gwneud cerddoriaeth. Mae'r criw gyda fi, mae yna ddau yn nhw'n nabod ei gilydd. Felly mae nhw'n chwarae'n dda fe'i gilydd yn offerynnol. Mae gennym ni un arall sef Gwydion sydd ddim mor gyfarwydd ar y math yma o beth, ond chwarae teg iddo fo. Mae gennym fo glust gerddorol da a mae'n ymuno yn y creu ac yn y hwyl. Da ni wedi cael 2 ddiwrnod prysur. Mae band ni wedi cyfansoddi 2 gân a mae'r band arall wedi sgwennu 2 gân hefyd. Mae'r broses wedi bod yn eitha rhwydd a mae pawb wedi dod ymlaen fo'i gilydd yn andros o dda ac di gelio'n gerddorol hefyd. Dwi'n meddwl dyna sy'n dda am Marathon Rock, mae gen ti le ac amser i arbrofi a mae pethau'n dod yn eitha rhwydd. Fath ag arfer, maen nhw'n gwneud can y dydd sydd yn heriol ofnadwy. Wel, am o'n hanner diwrnod maen nhw'n sgwennu can. A mae'r 2 grŵp sgan ni'n llwyddo gwneud yn wych. A ie, mae braf cael gweithio o pobl ifanc. O safbwynt y broses, mae bob can wedi cymryd gogwydd gwahanol, dwi'n meddwl. Ond dwi licio gadael iddyn nhw greu hanfod y gan. Atha llecho rhywbeth i mewn i'r het. Enghraifft, ydych chi'n teimlo bod hon eisiau bod yn gyflym, araf, 3-4. So llecho rhyw syniadau fel i ddechrau. A maen nhw'n jamio fe'i gilydd. A maen nhw'n dod efo hadyn y gan i hunan. Pan da ni'n cyfansoddi, beth ti'n trio wneud i gwneud yn siŵr bod gen ti ddim un cerddor yn rheoli bod pawb yn cael i'w syniadau dim clywed a bod ni'n gallu cael digon amser wedi arbrofi felly bod un syniad gen i ddim yn gweithio. Ond fel mae'r pobl ifanc yn dod i nabod ei gilydd, mae'r cydweithio'n dod lot yn rhwyddach. Ac erbyn heddiw, da ni wedi cyfansoddi can lot yn haws lle maen nhw gyd yn taflu syniadau nôl ymlaen. Mae'n un braf i weld. Dwi fy hun yn chwarae drums efo Patrobas, band lleol o Penllyn. Pan di drymar nhw yma'r gael a dwi'n enjoyo fo'n ofnadwy. So dwi'n meddwl bod cyfle fel yma yn neud y Marathon Rock yn ofnadwy o bwysig i bobl ifanc i ddod at ei gilydd i ddechrau band Cymraeg. Yndi, brofiad newydd o ran y piano yn bendant a chanu. Dwi wedi gwneud cor efo ysgol, ond fel arall, mae'n brofiad newydd efo canu a piano fe'i gilydd. Mae'n mynd yn rili da, yndi. Da ni'n gael cyfle i sgwennu can pob dydd a da ni wedi perfeithio ambell un ond dal i weithio ar un arall. Pan nes i gyrraedd yma, do'n i'm yn nabod neb oedd yn neud y Marathon Rock, ond ges i gyfle i chwarae darna caneuon newydd efo nhw, mae wedi helpu lot i ddod i nabod nhw. Mae pethau yma'n bwysig achos mae'n rhoi siawns i bobl ifanc cymryd rhan yn y sîn rock Gymraeg yn wahanol i unrhyw bryd arall. A dwi'n meddwl mae yna ddigon o gyfleoedd rhwng fforma i bobl ifanc achos mae yna gymaint o gigs mlaen a felly a mae yna gymaint o lefydd sy'n gallu mynd i wrandio gerddoriaeth. Ond ella bod yna angen mwy o bethau fel hyn rhwng annog pobl i gychwyn yn y sîn. Ynddo, dwi'n mwynhau efo'r rawn. Mae'n rhywbeth newydd i fi allu parhau efo bandi eraill yn y dyfodol. Wrthi amser yn mynd ymlaen, ti'n gweld nhw fatha'n mynd yn fwy hyderus a jyst ymlacio fwy, dwi'n meddwl. Achos mae'n anodd, ti'n cael dy daflu fewn efo pobl wrach dyn nhw'n nabod. Yn sicr dyn nhw heb weithio efo nhw o blaen yn gerddorol, felly ie, mae braf gweld nhw yn ymlacio, dod yn fwy o ffrindiau mewn ffordd. Mae hynna jyst yn gwneud y broses o gwneud music glas haws. Dwi wedi profi hyn o blaen trwy Marathon Rocks y gorffennol, lle mae bobl ifanc gyda fewn ac yn rywolwg ofnus yn ei gwyneba. Ond erbyn y diwedd, maen nhw wedi ymlacio a maen nhw'n gwneud ffrindiau newydd law yn llaw a chreu, ynddo. So mae prosiect fel hyn yn arbennig iawn. Swn i byth di mynd ymlaen i fod yn gerddor mewn bandiau blaw mwythau tebyg. Pan o'n i ag Osian y fach, oedden ni'n mynd at Dan Eimor yn Llanrwst, yn llwythio weithdau. A dyna sy'n gathon ni'r hyder wedyn i fynd i ffwrdd o ben yn hunain i gyfansoddi caneuon a wedyn ffurfio band a perfformio.